Diyos manay na aldaw po sa tuya gabos. Ngunyan, iyo ang ika-24 Domingo nin taon. Sa Santa Misa niya ngunyan, sa tuya pong idulot ang sa mga personal na intensyones, siring man, pasasalamat kang Bunyag family, Nene del Rosario and family, thanksgiving and petition offered by Sis Mila Rubio, in honor of Saint Joseph, Santo Niño, and Mama Mary, and thanksgiving for all the blessings received and birthday blessings of Virgie and Judy Marie, offered by Llantero and Dicena family. Birthday blessings of Maximilian and Salvi Grace Lagumbay, offered by Dote Monte and family. Thanksgiving offered by Matias and Ingero families. Thanksgiving for all the blessings received by Cabrera family, Sis Melba and family, Sis Celi Delgado and family, and Lailin Lumbria. Intentions: for safe and good health of Rosalia Asense, Juliet, Janet, and Villafuerte family. For complete healing of Arnaldo Bunyag and Maria Faye Donna Rodriguez. For safe, good health, and financial blessings for Cindy and Arnaldo II Bunyag, Arnold Corby Bunyag. For safe and good health of Carmen Bunyag and Viel Maria Rodriguez, Maria Faye Donna Rodriguez, and for safe travel of Jerome Rodriguez, offered by Sis Binang. Prayer for divine intervention on land dispute, offered by Sis Nene del Rosario. For safe travel of Junjun, Sis Salvi Grace Lagumbay, offered by Lagumbay family. For good health, more blessings, and total healing of Leti Robredo, offered by Robredo family. For good health of Nilda Cabrera and family, offered by Cabrera family. For complete healing of all sick members of CRC and LLFCC family, especially Sis Salve Cabral and Sister Te. For eternal repose of the souls of Antonina, Cornelio, Rodrigo, and for all souls in purgatory, offered by Nene del Rosario. For the souls of Cipriana and for all souls in purgatory, offered by Mila Rubio. For all the souls in purgatory, offered by Llantero and Dicena family. For the souls of Bencarlo, Salvador, Antonio, and for all souls in purgatory, offered by Doti Monte. For the souls of Fernando, Pilar, Ignacio, and Ulpiano, offered by Matias family. For Virginia, Manuel, Salvador, Jaime, and Ernie, offered by Sis Del. For all souls in purgatory, offered by Sis Melba Grijalbo. For the souls of Sheila, Florencio, Remedios, Rolando Jr., Ruben, Beltrida, and Enrique, offered by Rosalia Plandes. For all souls in purgatory, offered by Lunisa Huit. And for eternal repose of all the souls of CRC and LLFCC members. Sa gabos po na nagdulot, salamat po. Ang tema ngunya na Domingo, pagpaasan kan sa diring krus. Ang buhay kan sarong Kristiyano, sarong buhay na pagpaasan kan krus. Ang krus niya to, iyo ang mga kadifisilan sa buhay, ang mga sakripisyo na dapat niya to idulot bilang pakihiras sa pagsakit nin kagurangnan. Ini ang pangapudan sa tuya kan liturhiya ngunya na Domingo. An mamamayo kan Santa Misa niya to ngunyan, iyo si Reverendo Padre J.S. Aguilar, Parochial Vicar, Immaculate Conception Parish, asin Director, kan Prison Ministry. Matindog po ang gabos asin maugmang awito ng awit sa pagpuon.
kanama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Yesu Kristo nga gurang nanta, an pagkamuot kan Dios asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untan sa itong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay, na daing kasagkuran. Amen. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakaman, sa muyang kaglalang asin para tukdo. Warasan sa mo ang grasya na makapaglingkod sa imo nintudok sa puso. Asin mamatian mi an sa imong pagkaherak, sa samuyang pagkabuhay, inihinahagad mi, huli ki Hesu Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukawan gabos para sa liturhiya kan tataramon. An babasahon, gikan sa ikatulong awit nin surugoon nin kagurangnan. Ini nagpapahayag, manunungod kang mamumuton na pagmangno nin Diyos. Enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Binuksan nin kagurangnan ang sakuyang talinga, tanganing makadangog ako. Dai ako nagsagang, dai ako nagdulag. An sakong likod, idinolot ko sa mga naghampak sako. An sakong pisngi, sa mga naggabot kan sakong buhok. Dai ko tinakpan ang sakong lalawgon, laban sa muda asin lutab. Sinurog ako nin kagurangnan, dai ako inabot kan mga muda. An sakong lalawgon, nakabaing sa matagas na gapo. Aram ko na dai ako ipapasupog.
harani ang sakong parasurog. Kun buot makilaban sako, mag-iba sako sa hukuman. Si Isay ang sakong kaiwal, makihampang sa kuya. An kagurangnan, iyo ang sakong katabang. Si Isay ang masudya sa kuya. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Ako namumuot sa kagurangnan, hulita dinangog niya ang sakong pakimaherak. Dinangog niya ako kan aldaw na ako nag-apod sa iya. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Pinalibotan ako kan kagadanan, kaiba ang mga inagrangay sa lulubngan. Inapod ko ang kamunduan asin kahorasaan. Inapod ko ang kagngaran nin kagurangnan, o kagurangnan sa kuyang Diyos, ligtasan ako. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. An kagurangnan marahayon asin matanos, maheherakon an satuyang Diyos. An mga mapakumbaba sinusurog nin kagurangnan, ako daing katabang, ilinigtas niya ako. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. An sakong kalag ilinigtas niya sa kagadanan, an sakong mga mata sa luha, an sakong mga bitis sa pagpakadungkal. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Ipinapasabot sa tuya kan ikaduwang babasahon, na ang pagtubod dapat na isabuhay sa paagi kan mga gawe nin karahayan asin pagkamuot. Hemateo niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni Apostol Santiago. Mga tugang, anong pakinabang kung ang sarong tao nagsasabi na igwas siya ning pagtubod? Alagad mayo ning ipinapahiling na mga gibo. Ikakaligtas daw siya kang siring na pagtubod? Kung ang tugang na lalaki asin tugang na babae, daing gugubingon, asin daing kakakanon, asin ang saro sa saindo masabi, puli na kamo, magpaimbong asin magkakan kamo, alagad ang mga kaipuhan sa buhay, itinao sa inda. Anong pakinabang kaiyan? Siring kaiyan ang pagtubod gadan. Kung daing ipinapahiling na gibo, siring kaini ang pagtaram sa tao na arog kaiyan. Sinasabi mo na ika igwaning pagtubod, asin ako igwang marhay na gibo. Ipapahiling ko sa imo na ang sakong mga gibo na ako igwang pagtubod. Ipahiling mo man sako na ika igwang pagtubod, alagad daing mga marhay na gibo. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kita gabos, inaapudan na maging tunay na disipulo nin kagurangnan. Sa pagsunod niyato kay Kristo, kaipuhan man niyatong paasanon ang krus kan sa tuyang pagkabuhay. Hinanyugon niyato ang marahay na bareta, matindog po ang gabos.
pasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus asinan sa iyang mga disipulos nagpasiring sa mga baryo kan Cesarea de Filipo. Sa dalan, hinapot niyan sa iyang mga disipulos, sa paghuna kan mga tao si Isay ako. Nagsimbag sinda, may nagsasabi na ika si Juan Bautista, an iba na ika si Elias, an iba ika saro sa mga propeta. Giraray nagapot siya sa inda, kamo sa paghuna nindo, si Isay ako. Si Pedro nagtaram asin nagsabi, ika an Mesiyas. Tinugon niya sinda na inedai ipag-usip sa kiisay paman. Dangan nagpahayag sa inda, an aki nin tao dapat magtios nin makuri, dapat isikwal kan mga senadores, mga puon nin kapadian, asin mga eskribas, dapat nagadanon asin mabuhay liwat sa ikatulong aldaw. Ini nahayag na sinabi niya dangan isiniblag siya ni Pedro, asin binasol. Inatubang ni Jesus ang sayang mga disipulos, asin sinagwe si Pedro, humali ka digdi Satanas, ang sa imong kaisipan bakong sa kaisipan nin Diyos, kundi kaisipan nin tao. Pakatapos tinipon ni Jesus ang mga tao, asin ang mga disipulos, asin nagsabi, ang buot na sumunod sa ko, magsayuma sa sadiri, pasanon ang sa iyang krus, asin sumunod sa ko, hulit ang buot na makaligtas kan sa iyang buhay, mawawara niya iyan, alagad ang nawawara nin buhay, huli isa ko, asin manhuli sa marahay na bareta, makakaligtas. An marahay na bareta nin sa tong kaligtasan, Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw ang gabos. sarong marahay na Domingo po sa Satuya Gabos. Apisar kan sa tuyang pag-celebrar kan Domingo, aldaw nin mahal na Diyos, aldaw na binibindisyonan kita nin kagurangnan, kita man sa satuyang mga kanya-kanyang parokya, asin mga komunidad, nagpapadagos man ang satuyang localized Peña Francia Novena. Ano po, ikaduwang novena sa kiinang Peña Francia. Ang satuyang mga misa, pinapanungod, ninhulita, dahil na kita nagkaiguan in centralize na dahil kita tinugutan kan IATF na magdigdi sa naga, tanganing iselebrar bilang sarong rehiyon, ang satuyang patrona, Nuestra Señora de Peña Francia. Kundi, di na kita mahali, duman na lang kita sa satuyang sadiring parokya, sa sadiri na sana kitang mga komunidad, asin dumanta na sana iseselebrar ang kapiestahan ni ina poon sa mga nobinaryo. Kaya po, yan. Ano? Mga tugang ko sa pagtubod ko niya na Domingo, sa pagdangog sa mga pagbasa, lalong-lalo na sa Ebanghelyo, na sa tuyang binasa ngunyan, nadangog ta na naman ang pagpahayag kan pagtubod ni Simon Pedro. Ang pagpahayag kan pagtubod manunungod kay Hesus Kristo na sa tong kagurangnan. Kan ako aki papirmi kong nadadangog sa mga gurang na magsarig ka sa Diyos. Ang Diyos marahay na sarigan. Buot sabihon, sa kaluyahan ng tao, sa problema na inaagihan ng tao, sa paghilang man gayud, sa kadipisilan na inaagihan ng tao, kaipuhan tanin sarigan. Sarigan na kung sain pwede tang iasa ang sa tuyang buhay, ang sa tuyang sadiri, asin mayong iba kundi ang mahal na Diyos. Marahay na sarigan. Actually, ang salmo ani, ginagamit ang simbolo o ang simile na gapo. The Lord is my rock and my salvation.
An kagurangnan, iyo an sakuyang an gapo, asin sakong kaligtasan. Kaya igwang imahin nin gapo. Gapo, buot sabihon, sarigan, matibay. Ginagamit tanganing maging pundasyon. Ginagamit man tanganing maging patugmadan nin mga dadakulang edifisyo. Gapo. Kaya po, an mahal na kagurangnan, lalong-lalo na an sa tuyang pagtubod sa saiya, sarong sarigan na gapo. Mahihiling po niya to kung kita po nagdangog sa Ebanghelyo na si kagurangnan ng Jesucristo, kay bananan sa iyang mga disipulos, naglalakaw pasiring sa lugar na Cesarea Pilipo o Cesarea Philippi. Sa lugar kan Cesarea. Ano an igwa sa Cesarea? Tano tama duman sinda sa Cesarea Philippi or Pilipo. Ano an igwa duman? An enot na berso kan Ebanghelyo tangon yan, madadangog niya to na an kagurangnan ni Jesucristo, kay bananan sa mga disipulo, naglalakaw pasiring sa Cesarea Pilipo. Ang Cesarea Pilipo, yaon po dyan an estatwa ni Caesar Augustus. Buot pong sabihin, ang emperor kan Roma. Buot pong sabihon, ang mga tao nagduduman sa Cesarea, tayaon duman, mapisindanin tribute, matausindanin galang bilang sakop kan Roma. Ano po? Sa Cesarea Philippi, yaon duman, ang estatwa na gibo sa gapo. Gibo sa gapo na estatwa ni kan Emperor Caesar. Ano po? Subot sabihon, ang mga tao, lalong-lalo na si mga nasakop kan Roma, kay puhan magtao duman nin paggalang, matao duman nin maninigong pagmirar o pagsamba, duman sa emperor. Taan emperor kaya kan Roma, pakusan ng leader, kundi maninihiling na Diyos. May mga offering na ginigibo. So kaya paduman ang mga Hudiyo, gayud, dahil aram kung ano ang intensyon nin kagurangnan. Pero ang totoo, sinda paduman. Siguro sa kinaugalian, siguro sa kinatuodan, siguro iyo to ang trend kan panahon, magduman. Si Cesarea Philippi, pwede man sigurong mag-usyoso. Pero ang magayon digdi, habang sindang paduman sa Cesarea Philippo, hinapot nin kagurangnan an sa iyang mga disipulos, para sa indo si isay ako. Nadangog to sa Ebanghelyo na nagsimbag sinda ni man lain-lain na mga kasimbagan, ikasisiring, ikasikuyan, ikasiarog kayan. Pero sabi nin kagurangnan, alagad sa indo si isay ako. Nagtaram ka mo kung kay isay-isay, sabi ka ni mga chismis yan. Pero para sa indo, si isay talaga ako. Asin nagsimbag si Simon Pedro, ika an Mesiyas, an Kristo, an maabot na paratubos kan kinakban. Sabi nin kagurangnan, paladan ka. Ninhulitaan kaisipan na iyan, bakong hali sa tao, kundi hali sa mahal na Diyos. Kaya inaapod ining profession of Peter's faith. Yan, paladan ka Pedro, paladan ka. Ninhulitayaon sa imo ang pagtubod na pwede mong maging sarigan. Ika maging sarigan ang pagtubod kay Heso Kristo. Pinapahiling duman sa Cesarea Pilipo na ining mga taong ini maduman kay Cesar, gapo, sarigan, kan Roma. Iyo po, kay puwan sindang magduman, ninulita kung mayo si Emperor Cesar, mayo magugutom sinda. Alagad yaon digian kagurangan sinasabi, uya an gapo na sarigan. An sa indong pagtubod sa ko. Ako an Mesiyas, an hali sa mahal na Diyos. Pinapahiling sa Ebanghelyo ngunyan, na hilinguntaan kagurangnan bilang gapong sarigan. An sa tuyang pagtubod si isay man palan an may pagtubod sa to, kay Heso Kristo, gapo na sarigan nin pagkabuhay. Sa ibong kan kadipisilan, sa ibong kan mga pagtisting, sa ibong kan mga challenges,
sa ibong kan paghilang man gayud o katikapuhan, krisis, kapurisawan nin pagkabuhay, pinapagirumdom kita kan ebanghelyo ngunyan. Kung nagtutubod ka kay Hesu Kristo bilang kagurangnan, asin para tubos mo, garuig ko ka man sa nang sariga nagapo kan sa imong pagkabuhay. Mag-abot man ang kadipisilan, dai ka marurumpag, dai ka matutumba, ninhuli tayaon ka nakasandig sa sariga nagapo nin pagtubod. Mga tugang ko sa pagtubod, aram ko nangunya na panahon, ikaduwang taon na nin pandemya, dakol an mga nawaran nin trabaho, dakol an naghihilang, dakol an naggagaradan, dakol ngunyan an mga day nakapag-eskwela gayud, an iba gayud nag-ieskwela alagad day aram kung anong klaseng paagi nin nin edukasyon. An iba gayud nagtesting na mag negosyo alagad day nag-work, day nag-click. Sayang sana. Dakol-dakol an sa tuyang mga bagay-bagay na pwede tayong masabi na ay maluya palan ako. Ay tao sana palan ako. Lalong-lalo na kung abuton kita nin paghilang, mas kidakulon an sa imong kwarta, kulang pa iyan sa pagpabulong. Dakol-dakol po unya na mga tao na bakusa na kinakatakutan an maghilang. Kinakatakutan ninda nin hulita maghilang man sinda. Baka mahiyo sindang ikapabulong sa sadiri ninda. Bako pong iyo? Asin minsan nag-iisip man kita, ano kaya ang puturo kan sa kuyang mga kaakian? Ano kaya ang mangyayari sa mga abot? May mga bagay-bagay kitang kinakatakutan, may mga bagay-bagay man kita nagpinapanluyahan gayud nin buot. Alagad ang ebanghelyo niyan, sinasabihan kita, manindugan ka, dai ka magbutas sa imong pagtubod. Ninhulitaan pagtubod na iyan, sarigan na gapo. Yan, sarigan na gapo. Bako, si Cesar, simbolo nin karangyaan, simbolo nin kapangyarihan. An sa tuyang pinangangaputan, mayong iba kundi an sa tuyang pagtubod sana kay Hesu Kristo. Si Cesar sa Cesarea Philippi, sarong simbolo na pwede tang sabihon na sariganta an kwarta, sariganta an sa tuyang influensya, sarigantaan sa tuyang puder, sarigantaan sa tuyang mga savings sa bangko. Siguro sariganta gayud an mga koneksyon ta sa pagkabuhay ta. Alagad sinasabihan kita nin kagurangnan ngunyan sa ebanghelyo para sa Indo si Isay ako. Asin masabi kita, ika an Kristo, ika an tunay na sarigan kan sa mong pagkabuhay. Ika ang Diyos na matabang sa samuyang kamugtakan. An eno ta pagbasa, an ikaduwang pagbasa, nagtatarama padapit sa kahalagahan kan pagtubod. Ang pagtubod na mayong gibo, gadan. Ano po? Sinasabi man po sa mga enot na pagbasa, ang kahalagahan kan pagsarig sa mahal na Diyos. Ngunyan mga tugang, na Domingong ini, mantang kita nagpapadagos man sa paghurop-hurop, kan sa patrona kan Kabikulan, Nuestra Señora de Peña Francia, asin an El Divino Rostro, magi man lugod sinda, nakatabang sa satuyang paghinguwa, na padagos kitang magsarig sa mahal na Diyos. Kiraray, pinapagirumdum kita gabos. Ang pagtubod mo kay Kristo, ang pagtubod mo sa mahal na Diyos, sarigan nagapo. Matindog po ang gabos. Pagpahayag kan pagtubod, nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Heso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato,
ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pamibinin banwaan, panunin pagtubod, paglaom asin pagkamot, mamibi kita sa satong amang langit nun, asin sabihon ta sa iya, kagurangnan, kahiraki, an sa imong banwaan. Kagurangnan kahiraki an sa imong banwaan, an bilog na banwaan nin Diyos, tanganing sa gabos, lumiwanag an kamurawayan kan krus ni Kristo, mamibi kita. An bilog na kinaban, urog na idtong mga nasa kadikluman, nin paganismo, tanganing sa sainda, magbangraw an ilaw kan krus ni Kristo, mamibi kita. Ang gabos na nagtitios, gabos na nagpapasan kan sa diring krus, tanganing makasunod ki Kristo, mamibi kita. Kita na uya sa parokyang ini, tanganing gabos maugmang magpaasan kan sa diring krus, asin gabos makasunod ki Kristo, mamibi kita. Diyos amang langit nun, amang mamumuton, kahirakian sa imong banwaan, sa samong katikapuhan asin kahorasaan, ikasanaan sa mong paglaom, sa mong kusog, sa mong kaligtasan. Hari kami pagpabayae, ata ngani danay nasuruga asin ampuna. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukawan gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa kuwasin sa indong atang, maako lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ninanyugaan pamibi kan sa imong banwaan, asin ako ining sa mong dulot, an pagsamban niya mo, makatabang lugod sa kaligtasan nin gabos. Inihinahagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso,
Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman asin daing kasagkoran. Ginibumuan gabo sa sangkap kan kinaban, asin hinusayan mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao hinimo mo sa ladawan mo, asin pinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan sa gabos mong linalang, asin sa atuban kan darakula mong gibo, padagos na mag-omaw sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kairiba kan gabos na angheles, kami nag-oomaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Maluhod ang gabos. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ng bon, kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sa gud sa pasyon, nagkuha siya kan tinapay asin pagpasalamat binaak ini. Asin tinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanyamanin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bag-o asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaklan, ini paggibohon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagurumdum kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagkapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa Francisco, asin kan sa mong Obispo Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos,
ni San Jose sa iyang agom, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway, sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesus Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon, Matindog po ang natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos non, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesus Kristo. Kristo ang kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan tinataw ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you.
manggod ang gabos. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan ining Eucharistia na tinao mo sa mo, makapabanal kan sa mong isip asin puso, liwanagan asin pasunodon lugod kami. Kan sa imong espiritu sa dalan nin kabanalan, inihinahagad mi sa ngaran ni Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Malod po ang gabos para sa Oratio Imperata, tumang sa paglakop kan COVID-19. Amang mahihirakon asin mapagmakulog. Minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamuot, asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghihinguwa sa paghanap ni bulong asin pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na paghimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyoni ang samong mga paghinguwa na gamiton ining mga bakuna tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon.
Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman, makatabang, nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda, ang karahayan sa isip, asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapahingaloan na daing kasagkuran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, mag-awas sa mo ngunyan na panahon, nin kasakitan, asin magdarasa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Hinihinahagad mi huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo, sa imong aki na kaibamong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Divino Rostro, Kahiraki kami, Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. San Jose, Ipamibi mo kami. Matukaw po ang gabos. Asin pasalamatan po niya to ang satuyang celebrante ngunyan, si Reverendo Padre J.S. Aguilar. Thank you, Father. Ang satuyang mass sponsor as in choir, Adonai's Love Community. Thank you. Salamat man po sa satuyang altar server, lectors, lay minister, ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin sa tugabos na nakisumaro kan Santa Misang ini. Salamat po. Salamat man po sa management and staff kan PBN Broadcasting Network, asin Converge sa padagos na pag-air kan Misa nin Banwaan sa telebisyon. Ini po madadalan alas 6 in Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9. Madadalan man po ang Misa nin Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. I-search lang po Misa nin Banwaan, sa tuya pong i-like asin i-share sa satong mga kabisto na mga yaon sa harayong lugar na dai nakakapag-atinde ning Santa Misa. Siring man po, sa sunod na Sabado, mayo mo na po kita nin Misa Digdi. Imbes, ang Santa Misa po, gigibuhon sa Naga Metropolitan Cathedral sa pagselebrar kan satuyang kafiestahan kan satong patron, Nuestra Señora de Peña Francia. Salamat po. Asin matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. sa tuya pong bago itao an huring bendisyon, igibuhon ta po an general prayer over for all the sick, prayer for healing. Idukuan mga payo asin maghagad nin pagbubulong hali sa kamahal na kagurangnan. Sa kapangyarihan kan banal na espiritu, espiritong banal, espiritu nin pagkamo, espiritu nin kalinigan, inuumaw miyan sa imong ngaran mahal na kagurangnan, an El Rafa, an parabulong na Diyos, ika nagbulong kan si enot pang mga panahon, nagpabisto ka bilang parabulong sa mga propeta, ipinahiling mo, ipinabisto mo, ipinamati mo sa imong banwahan, an sa imong pagbulong. Mga nagsasakit sa imong tinawan nin karahayan. Sa kapanuan kan panahon, mahal na kagurangnan, pinadaramon sa imong aki si Jesucristo sa samo. Nakisumaro sa samo,
Asin sa iyang mga kamot, mga pilay, nakalakaw, mga buta, nakahiling giraray, mga bungog, nakadangog, sa iyang mga kamot, ang mga pipi, nakatararam. Ang mga leproso, sa iyang kamot, nagka-urumayan. Mga marumpot na espiritu sa iyang pinalayas. Ninhulit sa iyang persona, sa persona ni Jesucristo, ika nagpapisto, Diyos na parabulo. Unyan, mahal na kagurangnan, sa kapangyarihan ni Espiritu Santo, sa ngaran ni Jesucristo, sa mong kagurangnan, hinahagad mi, nabulungon mo kami sa samuyang mga kailangan. Urog na si mga tugang niya mo na yaon sa harong, nagsasakit, nin paghilang, mayong bulong, mayo na, nin malalaoman, kundi ikasana kagurangnan, tawi man nin kaginhawahan sa muyang mga tugang na may hilang sa kanser, mga diabetic, mahilang sa puso, mga paralyzed, mga may stroke. Mahal na kagurangnan, bulungon mo sinda, dutaan mo sinda kan sa imong makapangyarihan asin mamumoto na kamot, asin sinda magkakararaay. Pinapangadji mi kagurangnan ang mga tugang niya mo, naharayo mo niyan digdi alagad, nangangaipo kan sa imong pagbulong. Pinapamibi mi sinda, bulungon mo sinda, puon sa payo, sakod sa bitis, sa luwas asin sa laok. Mga pagmati nakakatao sa indanin kadifisilan sa pagkabuhay, tanganing magserbi asin mabuhay sa ginaaba na ini. Tao man sinda, isulit mo sinda sa indang salud, tanganing makapagserbi sa saimo. Itao mo sindaan buhay bagsik, tanganing giraray kagurangnan sinda makapaglingkod sa indang pamilya, asin man makapagserbi, makapag-ungaw giraray sa saimo. Pinapangadji mi kamahal na kagurangnan, bulungon mo pakusanaan sa muyang mga pisikal na kahilangan. Bulungon mo man ang sa muyang mga emosyonal na mga paghilang, hilang sa kaisipan, hilang sa pagmati, hilang sa mga relasyon na nagpapatawad, mga hinanakit, mga kulugbuot, tanganing sinda magkaigwanin kagaanan nin sa indang pagmati, nin sa indang pagkabuhay, lalong-lalo na sa mga pamilya na kung sain sinda nakulugan asin nakakulog. Tawan mo sinda, bulungon mo sinda, tawan mo sinda nin puso na mapagpatawad asin mapag-ako. Mahal na kagurangnan, urog ng gayo mo niyan, hinahagad minabulungon mo ang samuyang espiritual na kailangan, mga moral na kailangan, sa samuyang mga kasalan, sa samuyang mga bisyo, sa samuyang mga mandatang gawi na nakakaulang, sa samuyang pagkatao bilang maging marahay na tao asin maging marahay na Kristiyano. Tawi kami nin puso, bulungon mo ang samuyang puso, tanganin kami magkaigwa nin pagbabagong buhay. Mahal na kagurangnan, sa saimong mga kamot, nagtutubod kami, nagsasaring kami, ika ang samong gapo. The Lord is my rock and my salvation. Mahal na kagurangnan, inigabos, hinahag, pinapamibimi, pinapaakot mi sa imo, sa ngaran ni Jesucristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, asin sa imong espiritu. bindisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, ang Ama, asin ang Aki, pati ng Espiritu Santo, Amen. lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.